Nyob zoo, hnub no peb tuaj saib peb cov txiv na. Nyob zoo nawb, hnub no peb tuaj saib peb cov txiv lawm, sov tiag tiag li. Hnub no tawg tawg paj. Ob peb hnub no mas lub 3 hlis ntuj lawm, sov tiag tiag li ob hnub no. Tshaj plaws li ob hnub no txiv tawg paj lawm, hnub no tuaj saib. Tuaj saib hnub puas no ces yuav tuaj. Koj pom paj no me tub? Tuaj muab tshuaj ywg rau tawg paj lawm. Ces kom hnub puas no nws ua lub txiv qaum, nws ua tsheej tsheej lub txiv qaum kiag no yom, tseem nyob nrog lub paj los yog ua tsheej tsheej lub txiv qaum ces yuav tuaj muab tshuaj ywg rau na, tshuaj xwm na, xwm rau kom lwm hnub nws lub txiv qaum zoo nkauj txhob caws na yom. Yog tias yus tsis xwm nws ntawd ces nws txi tham mab xaj ces tsis zoo nkauj. Kuv yuav coj nej mus saib kuv daim txiv no, daim no daim nyob pem liaj na. Hnub no tawg paj, tawg paj li cas nej pom no na. Hnub no ntev ntev lawm mus ub mus no hauj lwm ntau ntau ces tsis tau tuaj saib txiv li na, txiv qaum li lawm. Ob hnub no txiv qaum twb tawg paj yuav rov qab pib tshiab txi dua tshiab lawm na. Txiv hmab txiv ntoo ces lub caij no yog lub caij hlav nplooj, nplooj mos mos li nej pom no xwb na. Ces nws txiv qaum no ces yeej yog siv sij hawm ntev kawg kiag li thiab thiaj li mam tau noj na, rau qhov tias 6 xyoo, 5 xyoo ces pib txi, 6 xyoo ces noj tau ntau tsawv thiab. Xyoo thib xya ib yam xyoo no kuv muag no ces thiaj pib laib muag na, ces lwm xyoo ces yog yuav txog xyoo thib yim lawm ces haj yam ntau na. Daim no mas twb muaj hnub nyoog 7 xyoo lawm na, daim no na. Txiv qaum ces koj cog pes lab biaj li no ib thiam ib thiam no ib tiag tiag mas 4 mev ib tsob na, nrug sib nrug dav na yom. Qhov nrug dav 4 mev ib tsob tab sis qhov no kuv muab cog ib nyuag tuab zog lawm. 3 mev ib tsob qhov no, tiam sis daim nram peb ntug zos nrad yog kuv cog yog 4 mev ib tsob. Daim no tsis ntau, daim no yog 300 tawm tsob xwb. Ob no ces txiv kuj tab tom pib hlav nplooj tawg paj. Tej tsob no thaum ub luaj raug me me cawb cawb pob me me aiv lawm na. Nyuam qhuav pib loj xwb ib re no kab twb muab zaig yog tuag lawm. Yog tias yus tsis nqua tu ces cov txiv no mas kab noj na, kab zaig hauv paus, kab zaig ces daim tawv tag ces tsis muaj dej los nce yug tsob txiv ces tuag tau na. Kab nyiam nyiam noj rau qhov nws tsw tsw qab ces kab noj na cov txiv no na. Ib hnub no yuav tuaj muab txiav na, nej yuav tsum khawb hauv paus no. Ib txhia lawv muab lawv tsis paub lawv khawb av los npoog tsob hauv paus ces kab muab zaig tag yus tsis paub, koj pom daj koj mus hlib ces twb tuag na. Tiam sis koj yuav tsum muab khawb hauv paus no kab zaig thiab nws tshau qhov mus koj yuav tsum muab tshuaj tuaj mus tua kom cov kab tuag, es tsob txiv nws thiaj li nyob pom kab tib tas li tsob txiv thiaj li ntsuab mos nyoos na. Ho tsob twg koj ntsia daj lawm koj tsis tuaj tu tiag tiag ces tuag na cov txiv no. Nws zoo li ntawd thiab na. Nws muaj teeb meem li ntawd thiab. Tu cov txiv no tsis yog tias yuav yooj yim na, nyuaj tas zog, siv sij hawm ntev kawg thiab tu yeej yog tias nyuaj nyuaj tas zog na, mas thiaj mam li tau noj li no na. Cog ib daig li no tau noj li no tsis yog yooj yim thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Hais txog ua yub los nej yuav tsum ua kom hais tias zoo li zoo tau thiab yus thiaj uas tau cog na. Yog nej ua dog ua dig yus tsis tu tsis saib li ces cov yub los cawb cawb pob tsis loj li na. Thiab ib txhia tsis paub ua yub no mas tej zaum lawv kuj xav tias xyov puas tuaj los tsis tuaj na, ib hlis mam tuaj na. Koj noj laib lub txiv qaum koj muab cov noob ntawd cia ziab tshav ntuj yom, li ob peb hnub tej ces koj mam li muab cov noob coj los mus faus av li yus faus yub txiv siav tej na yom. Ces koj muab tso ib lub phiab los yog koj ua ib qho av ces muab txiag los thaiv na, muab cov ntsa los thaiv li ntawd ces koj ywg dej ywg dej rau ces ib hlis thiab ob peb hnub mam tuaj na. Yog nej cov tsis paub nej xav tias xyov puas tuaj los ces nej muab pov tseg tag xwb na. No tuaj saib cov txiv no. Lub caij no ces nroj tsis tau hlav heev, tseem ntsuab vwj vog no cov nroj yus luaj na. Ntxhab ntim nplav daim txiv no. Lub caij no mas kab tsis siam quaj quaj tag zog li na, kho siab tag zog. Caij luaj teb tag hlawv teb li na, tam sim no yuav npaj hlawv teb lawm na, cov ua teb. Ho cov ua liaj los Nplog lub npus tom dej no ces twb yog npaj laj yub kab thiab na peb cov ua liaj na. Noj txiv. Tag lawm, lub caij no tag lawm, tshuav qhov nyuag lub li no xwb, hnoos muab noj tag li na. Noj txiv, cov tom qab no mas qab tag zog li. Lwm xyoo mas haj yuav txi ntau na, lwm xyoo mas cov phooj ywg sawv daws leej twg ho tau tuaj no los ho los saib kuv, kuv mam coj nej tuaj noj na. Daim no ces yog kuv daim. Zoo nkauj kawg li. Tab tom hlav mos nyoos. Lub caij no paj vam tsav tawg nrab nrab yam nej pom ob tsob sab tid na. Ob tsob nej pom no ces tawg nra tiag tiag li os. Thaum twg yog cov paj vam tsav no nws zaus kiag ntawm ces ntuj yuav los nag na, ntuj yuav qhib tshiab na. Tsis ntev tom ntej no xwb na ntuj yuav qhib tshiab yuav los nag na. Ces 20 hnub saum no ntxiv xwb ces leej twg yuav hlawv teb los hlawv na, tsis hlawv ces ntuj los nag na. Cov ua teb na. Nyob li tej tsob no ces tseem tshuav ib lub saud. Noog tsis pom xwb, yog noog pom ces noog muab noj thiab na. Twb yog peb muab de de mus noj thiab muag tag lawm ces tshuav niag no ces tshuav niag seem xwb. Yeej tseem tshuav thiab tab sis de rau koj los. Mus nqa tus pas puag tod los kuv mam de me tub thiaj de lawm pais. Puag tod, puag tom ub ko puag ta me de tom koj ne. Tseem tshuav ob peb lub pem kuv mam de rau koj. Nqa tus pas puag tom koj los. Puag tom tus teb puag tim ub tid ub. Nyob puag tim lawm. Nyob puag tod. Tshuav ib lub nyob saum no. Ob hnub no mas qab qab zib tag zog na ob hnub no. Coj ib thiav ib thiav li no nws thiaj li zoo nkauj thiab yus luaj los thiaj li zoo luaj thiab thuam fab lawm na. Nyob nrad me tub, nyob nrad, nyob nrad tsob nrad hav nrad. Tsob no mas txi txiv thiab ua tawg paj ncw tiag tiag na tsob no. Twb ua txiv qaum me me aiv lawm, tseem tawg paj tej lub twb ua txiv qaum me aiv tag zog. Yog tias nws tawg paj thiab nws txi ncw mus li no es yeej tsis zeeg tsis poob ib lub ces lwm hnub tsob txiv ua rau tsob txiv tuag tau na, rau qhov tias dej tuaj yug tsis txaus na. Txhob nplawm me tub, nplawm zeeg tag lawm. Zoo li tej tsob no ces lwm hnub ces ceg ces ntshua tas na zoo no na. Tab sis mas nws ho thaum uas yog txiv qaum luaj nkaus ntiv tes tej ntawd no yom, ces nws kuj ua cua hlob hlob thaum ntawd ces ib txhia poob tas na. Yog txhob poob mas hub tsob txiv no mas nws yuav nres tsis tau cov txiv qaum no na, cov txiv qaum no ntau dhau. Kuj yog ib txhia poob tag na. Nyob ntawm ko kuv mam los tshum rau koj. Ua yub kuj tsis nyuaj thiab tab sis mas yog hais tias tus tsis paub ua no ces tej zaum xav tias xyov puas tuaj ntshe qauj lawm muab pov tseg no na, ib lub hlis mam li tuaj na. Koj noj cov txiv qaum ces koj tes lub noob cia ces tseg tseg lawm tej niag nta tas ces koj mam li muab ziab tshav li ib hnub ob hnub tej kom nkig qhuav tsis tsawv na. Ces koj mam li muab faus rau tej phiab av na, khawb cov av hauv paus chiv nyob ntawm tej hauv paus vaj khaum ua av zoo tas zog ces koj muab ib nyuag qho xub zeb thiab na. Muab ib qho xub zeb thiab, yog muaj hmoov ntoo los muab ib qho hmoov ntoo na yom, cov ntoo lawv kaw cov hmoov ntoo na yom, thiab ho ib qho xub zeb thiab ces av kom ntau na. Qhov xub zeb no mas muab rau thaum koj muab ntim hauv hnab ces kom uas koj ywg dej rau nws xau tau na yom, kom xoob na. Ces koj ua yub ces koj muab faus av li ntawd koj ywg dej tas li ib yam ywg zaub na. Tsaus ntuj ib lwm, sawv ntxov ib lwm, ces koj ywg kom mus txog ntua ib hlis thiab ob peb hnub ces nws mam tuaj tshwm na. Ces nws mam tshwm ces thaum nws tshwm thaum ntev li ib yam ntiv tes no ces koj mam muab rhais rau lub hnab na. Ces koj rhais rau lub hnab ces koj mam li ywg dej ces ib xyoos mas thiaj zoo cog na. Yog cov siab tsis ntev thiaj tsis paub ua ces tsis tau yub txiv cog na. Yog leej twg ua ua li kuv hais no ces tau cog na. Cov no los kuj yog tias yus nquag mas thiaj tu tau thiab, rau qhov cov txiv no mas koj tsis tu tiag tiag ces nws cawb pob ces nws cia li tsis loj li na. Ces yuav tsis loj li cov no, yuav tsis txi, yus yuav tsis tau noj ces xiam dag zog dawb na. Nyob nrad, tshuav ib lub nyob nrad me tub mas de nrad. Koj noj txiv qhov qaub los qab? Qab los noj saib. Hnyav li hnyav xwb. Qab los qaub mas? Hnyav heev, qaub xwb lub ko yom. Tshuav ib lub nyob puag saum ntsis no thiab na. De lub no rau me nyuam yaus. Nyuaj siab dhau. Ua yog, tsis paub xyov nyob tshuav li cas me tub. Peb tus pas deb deb, peb muab nqa mus tsev ces rho niag nyuam xyoob no tshum xwb na. Poob os, poob los chob saum no thiab ne. Khaws lauj, txhob kev ceev ceev nplej koj ntog thiab na. Nqa lawv saib ho puas loj lawm. Cov no yog cov ntxaib na, tag lawm diab, kuv lauj noog muab noj noj tag. Tshuav tej lub niag noog tsis pom xwb, peb tsis tuaj de ces noog muab noj tag. De cov zoo nkauj mog tag lawm. Puas zoo nkauj thiab kuv saib saib. Loj kawg yom. Zoo no, tsis zoo nkauj cov niag ntxaib. Qhov niag loj ces loj kawg tab sis niag caws caws tsis tshua zoo cov niag ntxaib no. Pais lauj, pais tsev lauj. Tsis muaj lawm, lwm xyoo mam noj dua. Lwm xyoo ces noj tsis tas li los, ob daim mas noj tsis tas li, lwm xyoo ntau heev. Tsis siv os, pov tseg xwb.